Nutum tañ Dhondo, añ kinjri japa sendo. Nutum tañ Dhondo, añ kinjri japa sendo. Budhi gyan re kañe ondo. Budhi gyan re kañe ondo. Be. हाँ। Añ berbad chabayanañ be. Chena re be? Daily aña era jono te madoñe be, ayar chanam nepa, enpa sama dabao ke te khutoñe be, berbad chabayanañ. Abe, imin macha mename, imin nubura mename, sala era tai te minkam khuto chinten. Endo be china añ chikeya? Ei, jono ukutem. Dear ex, amem mene redo sirme te ipilen tiyo angue meya. Amem mene redo sirme te ipilen tiyo angue meya. हाँ, sirme rakab lage do ama dada bure sinit tendra kad do, haramjada. Ua ane tam busu kam dalo pure kada. Ka ji tine mido. Hat, siki, be, siki, hat, hat, hat. Be. हाँ। Siki doko munu munu bana lutur japa re. Iya, iya. Siki doko munu munu bana lutur japa re. Roko doko gunu gunu bana iten re. Dinde sepet ko doko lulu lulu bana honani rada re. Sari ge. Ate bhau. हाँ। Chilikate film re sepet hapanum ko ne nika ko gopu de no yan rege pyar hobawa. Ende da? Añ musing mendo, हाँ। Samna samni ne enikañ gode lika itine adana. Chine adam bajana. Ente metañ tene, jalene kangada sala jal jute kamedana gude lika itine me metañ. Diengka redo maya rio chalawa. Diengka redo maya rio chalawa. Hapanum ka redo gaya rio chalawa. Haramjada sala. Sengel gama tepung goi ke nang gaya bisa yum kaji ye. Be, Jaljute. Ei. Am derang kedem paraw akana? Iya, paraw ding paraw akana. Endo nimineng into nimineng equal to chimin? Mar Chandra babu te ektu dialogue ban kain do. Sacha pyar nam laged añoy seno taikina. Sacha pyar nam laged añoy seno taikina. Ora re nimine jete kidiñe. Gorom gen chirgel keda. O atñe joruel. Ayar hoko ko rago redo mandi kako jome taikina. Na hoko ko rago redo online rege kako huju. Tising aña girlfriend okon jamda bo lule sepe leka ni lo tire sapa bakan tekin lulu lulu tara wala la bahan tana pure nel nam tat kiñe. Aña dada bure kasam inka rago kidiñe sidin oi jirpe jalang riya ing meniya. Aña sat re honang ando mendo girlfriend ka taikina cha. Sidin oi jirpe jalang riya tai honang. Be. हाँ be. Rani mai lo be pyar hobaena be. Endo party sati do chile me metena be? Jalene Jaljute. Hapanum setting do kam adana, añ putao kir do party. Jaljute sala. Poisa ene te chera, hoko ghamande baikua. Apna taru chena, na med mue re thik thikan mena, chi pocket re poisa. Tising owa kundem re dube kine te, kide jure rakda, kide jure rakda, kide jure ra riya kida. Ene te calendar in nel kida, añ andin ti ando 5 sal baki mena. अरे भाई। Congratulations, congratulations. अच्छा है। Dear ex, añiñ goyan redo alom raaya. Side chitan page huju namiñ me. Sobin hoko meneya dular re pagala bawaiye. Añ neliñ pe, Dular re chilike chutiyeñ baye kana. Aña dil riya duku okoy somjawa juri ko? En hapanum añ tae te pene idi tei kina. Letter ando mendo seped ke olai tei kina. Aña break up obaina juri ko. Okoy sairi pe adan redo kajiyeñ pe. Aña status rin lagaya. Na barsingi hapanum ko china ko chikena añ jukka kañ somjao riya otana. 4 foot te ando hara ge kako hara otana. Barsing amlo landa jagar tege monrem sarub lena. Tising china chikeyante añlo joka jekhed kam jagar yana. Amlo jagar kate nide singi jana kañ atkar leda. Amlo te chimin marang marang kumuñ nel leda. Aña ni kambar do china hobaina? Aña ni kambar do china hobaina? Enrio, ando musing ama hon ko poisa em ke terio añ bapa menteñ kiya eri ko abe. Amom piari tei kina chibe? Iya be. Enre do double duka hobaina. Hey. Hey. I love you. Tol kidiñam go gate, dular maya nari te, ohoñ tahe keya ado, am khonang chada kate. Juar ge haga ando misi ko, ne nimite kile jur pada tal seped ko nama kad ko, aku future china bainte ko namtena endo kuri sani ko. Bai, am china bainte namtena, aja kajim. Be, am kulin china chibe rangin te. Aja kajim china bainte namtena future, aja kajim, kajim. Añ doctor bainte namtena. Am do china bainte namtena kajim ba. Añ do atongwadi ba. Am do. Army bainte namtena be. China mate army bainte. China mate ri atongwadi bainte, añ army bainte to ning 2000 sunum kete ami soro kida. Jawge amlo nepel napam esurana sañ, sara gani jagare okare mokoñi. Amlo ti nepel napam kaho banri, pe banoli ki adai aña homori. खुदा खुश रखे उनको, जिनकी नजरों में हम बुरे हैं।